Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Resident Evil 2 Remake uff Pälzisch. So, mir hän jo eigentlich recht viel geklärt, bis uff die Tatsache, dass hier noch was fehlt. Un mir müssen noch in diverse annere Gegende rei. Do komme mer awwer erscht durch, wenn mer des Puzzle gelöst hän. Un mir müssen jetzt, glaab ich, erscht mol wieder ab ins Loch, ne? Zu de Chestburster Freaks, wo ich eigentlich nicht hiegehe wollt. Awwer des Spiel zwingt en jo praktisch do dazu, do hiezugehe. Un ich seh wieder, bei der Facecam is verdammt viel Schattespiel mol wieder hier am Werk. Natürlich is es genau dann wieder sunnig wie Sau, wenn ich mol wieder Zeit find hier für Uffnahme. Des is... Ach, redde mer mol net drüber. Okay. So. Des is ach so typisch deutsch, oder? Sich wege jedem Scheiß zu beschwere. Ja, mir müssen mol hier ins Sündenloch. Oh, ich hab jetzt schon sowas von keen Bock, do hiezugehe. Awwer ich hab mich jetzt zwische der Episode mol druff vorbereitet, e bissel dafür gewappnet. Also, ab mit uns ins Sündenloch, Sündenloch, Sündenloch. Wie in Outlast 2. Ach Gott, nee. Ich hoff, dass ich ach noch den Tisch find mit dem Videorekorder. Awwer bei meinem Verpeilfaktor à la Tinue an derer Stelle, hallo Tinue, falls du mir zuguckst, seh ich's noch kumme, dass ich so stark verpeilt bin, dass ich das Ding wahrscheinlich total übergeh un nicht find. Ah, do is noch irgendwas. Do kann ich irgendwas noch mache. Wie das pulsiert. Pfui Teufel, pulsierender Teil. Un noch viel irritierender is, dass hier irgendwas summt. Das macht mich ganz närrisch hier. Un ich hab e bissel Munition noch, also Rettungsgranate hab ich noch drin. E bissel Pistolemunition un e bissel Hochleistungsmunition un e bissel MP-Munition. Also ich glaab, die MP verballer ich net als erschtes, sondern lieber die Pistolemunition. Bleibt ja nur hier wirklich abzuspringe in das Drecksloch. Hoch komm ich hier natürlich nicht mehr. Gut, dass ich mir's bis zum Schluss uffgespart hab, den Scheiß, ne? Damit ich do in de Vorratsraum noch irgendwie kumm, in den Bereich. Geronimo, renn, renn, renn. Es is fucking creepy hier. Un irgendwas verfolgt mich. Oh, un irgendwas... Nein! Sich mit G-Mutanten anfreunden, dass ich nicht lache. Oh nee, der schießt natürlich sei kleine Freaks ab. Okay, die reagieren wenigstens uff One-Hits. Okay, wart. Wir schießen mit Hochleistungsmunition uff den Drecksack. Voll uffs Äugli. Hoffentlich hat er das erledigt. Ja. Puh, also Hochleistungsmunition bringt was. Das is gut. Das hat ach den Schockmoment e bissel rausgenomme, wenn der Kacken-Drecksfreak erscht mol weg is. Hier is noch irgendwo einer. Oh, ba, ba, ba. So, nochmol einer gekillt un do is nochmol en kleiner. Do sin e paar kleine Freaks noch. Okay. Solang ich weeß, uff was ich mich hier eiloss, seh ich hier keinerlei Probleme. Awwer es is schon widerwärtig, oder? Ah, guckt eich das mol an, wie das pulsiert, diese Scheiße. Alter, is das eklig. Awwer hier hab ich noch irgendwas verschnarcht, offenbar, an Munition oder sunscht irgendwas, was ich hier noch finde kann. Also steig ich halt wieder rei. Ich denk, die große hab ich jetzt weg. E paar kleine schwirren jetzt halt hier noch rum, sei's drum. Mit denne wär ich noch fertig. Awwer ich möcht hier noch, falls Munition oder so is, möcht ich die noch eisammle. Un wenn's ach nur grünes Kraut is. Grünes Kraut bringt mich jetzt wieder hoch, weil einer von denne Kleine hat mich angesprunge. Do is noch en großer. Okay. Komm her, Großer. Ja, was zum Teufel is gut. Oh Gott, nein. Bin ich tot? Nee, noch net. Awwer so gut wie. Nein! Wehr dich doch! Sin die eklig, Alter. Sin die eklig, oder sin die widerwärtig? Oh Gott. Oh nein. das zum Kotze. Is das zum Kotze. Okay, hab ich jetzt alles, was ich brauch, oder? Ja. Dankeschön. Okay, drei große Freaks platt gemacht. Drei große, naja, mittelgroße G-Mutatione. In D&D und in Pathfinder würde das als Aberration behandelt werre. Also mit denne drei große Aberratione bin ich fertig worre. Ah, is das unappetitlich. Aber diese SLS 60 Hochleistungsmunition, die bringt's. Das is fascht wie mit einer Magnum zu schieße. Die es übrigens ach nur bei Leon gibt. Nur so newebei. Die Magnum, ne? Ersetzt im Prinzip das, was bei Claire die MQ11 is. So. Ich hoff, ich komm noch in en Bereich, wo diese Schreibtische sin. Und der Radio mit denne Pappbecher und so. So, ich bin jetzt wieder auf Pistole, genau, falls wieder einfach nur stinknormale, langweilige, fußgängermäßige Zombies kommen, aber auf Fußgänger-Zombies würd ich jetzt eher setze, die fänd ich jetzt eher toller, um ehrlich zu sei. Mir wären grad so e paar Zombies lieber als diese potthässlichen G-Mutatione. Weil die sind einfach nur widerwärtig. Aber nur widerwärtig. Anders kann man das ja gar nimmi nenne. Aber leck mich am Arsch, is das ein Remake, oder? Is das ein geiles Remake oder is das ein geiles Remake? Okay. Do brauche mer de König. Plagg. Den hämmer allerdings net. De König Plagg war ach bei de annere Dinger net dabei. Do kumme mer net durch. Tja. Führt uns noch zu irgendwas. Steckdose, Steckdose. Elektroschockgewehr. Haha. Das klingt doch ach noch was. Gib her, will ich hawwe. Tja. Ohne de King Plagg geht's hier erschtmal net weiter. Tja, saudumm, ne? Was is dann hier? Steckdose. Warte mal, is er do eventuell drin? Ja, do is anscheinend noch e kleines Gebiet, wo ich noch net drin war. Elektronikteil, warte mal. Müsste dann. Hä? Wart, wart, wart. Hier. Ah, do is doch was. Das is Queen. Das sieht mir aber noch em König aus. Huch. Okay. Das war die Königin. Aber. Warte mal, Gauler. Ich möcht auf jeden Fall dieses geile Elektroschockgewehr hawwe. Do geht jetzt nix drüber. Was is dann hier noch? Hier is nix. Do is nix. Natürlich net. Und so kumme mer natürlich net dra, is so logisch. Könnt's auch annerscht sei. Was hämmer dann hier noch? Blaues Kraut, kombiniere mer gleich mal. Ansunschte, tja. Dumm gelaufen, ne? Das is halt das. Aber da man hier natürlich überhaupt nix mehr sieht, is das etwas schwierig. Ah ja, okay. Oder mache mer's doch mal so. Queen? Nee. Nee, das bringt uns leider nix. Das is nach wie vor de King Plagg, aber an den kumme mer so net dra, den misst mer do eisetze. Das heißt, mir brauchen die Königin. Aber wo kriegen mer die Königin her? Verflixt nochmal. Könne mer do mit Treppe irgendwo hielatsche, wo noch nie ein Mensch gewesen ist? Oder wie sieht's denn do aus? Steckdose. Okay. Ah nee, das is en annerer jetzt. Oder? Das is jetzt, glaub ich, en annerer. Mit dem kumme mer jetzt dort hie. Hä? Sin mer doch net wieder am selwe Ort wie vorher? Ja, jetzt bin ich ja verwirrt. Ich kam von hier, ne? Um das nur mal zu kläre. Was zur Hölle? Kam ich tatsächlich von hier? Nee, do is noch was. Das is jetzt de Bischof. Ich bin sehr stark verwirrt. Okay, warte mal, warte mal. Bevor ich jetzt hier irgenden Scheiß wieder mach. Hier latscht noch irgendwas rum. Was Zombie-mäßiges. Natürlich. Und natürlich cruncht er mich direkt. Gott. Is das ätzend. Du Schimmelgsicht. Mann. Arschloch. Kenne mer gleich mal unser Spray einnemme. Ultra Ätz. Okay, jetzt sin mer wieder hier. Ich glaub noch net, dass der tot is. Ja, natürlich lebt der oder existiert der noch. So, komm noch einmal in de Kiefer. Arschloch. So, was is dann hier noch? Moment. Im Prinzip geht's do drum, dass ich hier jeden Scheiß eisammle soll, ne? Jetzt sin mer ja eigentlich do wieder runnergesprunge, nur um den König. Ah, das is der König. Alla hopp. Ich hab gedacht, das wär der Läufer oder Bischof, aber. Okay, sieht man mal, wie gut ich in Schach bin. Sorry. Dann gehört der hier rei. Na? Jo. Da komme mer jetzt nämlich so an das illustre Elektroschockgewehr. Ja, geil. Diese Waffe feuert Metallhaken auf das Ziel, durch die Strom geschickt wird, solange Sie die Waffe auf den Gegner zielen, L2 halten. Wenn Sie allerdings zu viel Strom durch die Drähte schicken, brennen diese nach einem letzten Stromstoß durch. Okay. Naja, mir könnten das Ding trotzdem mal irgendwie verwende, wisst was? Mir machen Schnellzugriff und zwar hier. Dann lasse mer erschtmal de Granatwerfer Granatwerfer sei. Locken hier ach uff. Und dann fehlt uns ja eigentlich nur noch dieses Rondell. Genau. Dann nehmen wir aber noch, also de König brauche mer, glaub ich, net. Ich nemmen, vielleicht, ja, vielleicht nemm ich ihn ach lieber net. Ich weeß es net. Also die Dame, die Königin, die brauch ich auf jeden Fall, ne? Das heeßt, eigentlich nix anderes als, Moment, was is dann hier nochmal für e dappisches Ding? Ich brauch auf jeden Fall noch die Dame. Die Dame als Elektronikteil, die brauch ich. Das is die hier, ne? So, die gucke mer uns jetzt nochmal an. Einfach damit's upgedatet wird. Das is die Dame. Genau, die brauch ich. Die Dame brauch ich auf jeden Fall. De King, de König, den brauch ich nicht. Und dann einfach hier nochmal Queen. Wenn ich die hier wieder reisetz, geht hier wieder was uff. Okay, schä und gut. Ich brauch die Dame aber. Das heeßt, ich muss noch irgendeinen anderen Weg rausfinden. Okay. Es braucht bei mir als mal e bissel, aber ich denk, die Logik krieg ich noch raus. So, was is hier? Do is ach Dame. Warte mal. Wenn ich hier die Dame eisetz, komm ich hier wieder weiter. Okay. Aber eventuell könne mer ja do wieder do runnerspringerle mache. Ah nee, das is wieder do, wo ich ursprünglich herkumme bin, ne? Hä? Jetzt bin ich tatsächlich wieder verwirrt. Ja, do komm ich, glaub ich, ursprünglich her, aber do brauch ich wieder irgendeinen anderen Stecker davor. Verdammt nochmal. So, wann hämmer dann hier? De König. Okay, dann lasse mer mal de König König sei. Was is hier? Das is die Dame, ne? Genau. Dame raus, König rei. Vielleicht tut sich do was. Ja, do brauch ich tatsächlich die Dame dafür. Da muss ich's irgendwie so stöpseln, dass Dame und König zusammenpassen. Also hier müsst ich auf jeden Fall wieder runnerhupse könne. Das heeßt, steckt die Dame-Figur rei. So. Ach, wieder im Bilde sei. Ich befürchte, das kostet mich mal wieder alles von der Episode. Do brauch ich de König. Den brauch ich aber nimmi für de Raum, wo ich das alles zusammestecke muss. So komm ich dort hier. Do is wieder eine Steckdose. Auf der andere Seit. So, was brauch ich dann hier dafür? Do brauch ich den König wieder. Halt mal de Gaul a. Wenn ich von do aus awwer de Hüpfer nochmol mach. Nee, das geht net von do aus. Also irgendwie muss ich jo den Dameteil rauskriege. Sonst könnt ich jo mei Puzzlerätsel net löse do. So. De König. De König kann bleiwe, wo er is. Das is mer grad egal. Worum's mir geht, is die Dame. Wo hab ich die jetzt abgelegt? Ach, verflixt nochmol. Jetzt bin ich grad mol froh, dass ich dieses blöde Elektrogewehr hab. Awwer do is awwer Queen. Ja. Hol do die Dame. Un komm irgendwie über diese verschlossene Tür, oder was das war, die ich jo eigentlich ufgeschlosse hab. Das is wieder Queen. Wart mol, mache mer die nochmol hier rei. Ja. Soweit, so gut. Kenne mer dann do wieder de Kletterfritze mache, oder? Natürlich nicht. Ich weeß, ihr kriegt jetzt wahrscheinlich wieder de Aggress, während ich hier am Rumpuzzeln bin. Awwer ich bitte euch einfach um e bissel Geduld bei dere Geschichte, bis do mei Hirn erscht mol wieder das Ganze zusammekriegt, weil ich bin einfach beschisse in so Sache, weil ich ach die Orientierung von em Stehklotz hab. Ich weeß jetzt ach gar nicht mehr, wo ich diesen scheiß Damestecker gelosst hab. Verdammte Scheiße nochmol. Einfach, weil das duschter wie noch was is un ich keinerlei Orientierung in dem Loch hab. Hier. König. Scheiß drauf, den König. Ich möcht die Dame hawwe. Hä? Verflixte Mo, wo renn ich dann hier überhaupt rum? Total verpeilt. So, ich möcht doch einfach nur den dappische Dame-Elektroteil hawwe, damit ich do damit mich absetze kann. Verflixt noch eins. Also ich glaub, ich renn hier total gege die Wand, ohne es zu kapiere. Awwer do war doch irgendwo ach die Deer, verdammt nochmol, die ich ufgeschlosse hab, die mol vorher verschlosse war. Hier? Nee. Do is wieder irgend so Steckdos. Ach, leck mich doch am Berzel. Do drüwwe is die Dame. Okay. Doch wieder de König rei. So, do. Ah, hier is die Deer. Okay. So, könnt ich mol jetzt bitte noch die Dame schnappe? Un mit de Dame verschwinde. Steckt se do drin? Nee. Do steckt se ach net drin. Okay. Awwer irgendwo muss se jo sei. Das geht net, weil König. Oh Gott, ich seh ach überhaupt nix hier. Schlimm. So, is de Deiwel, wo ich jetzt hier grad wieder rumirr. Ich seh halt nix. Bin ach. Ah, okay, schä. Schä zu wisse, dass mer hier wieder rauskumme, awwer ich brauch die Dame. Is das scheiße. Okay. Also wieder irgendwie runner mit uns. Jetzt weeß ich zumindest, dass das de Ausgang für mich is. Awwer ich brauch de Damestecker. Ohne den. So. Ohne den geb ich mich net gschlache. Ich hab en starke Drall in die Richtung, während ich hier am Mache bin. So, hier is König. Scheiß uff König. Ah, das is jetzt net, dass ich wieder. Ach, leck mich doch am Berzel. Das is doch scheiße. Sowas mag ich net. Awwer das liegt jetzt net do dra, dass das Spiel kacke is, sondern ich mag so Dinger einfach net, wo ich uff engstem Raum mich orientiere muss un alle zwee Schritt, wie gesagt, so Bewegung im Kopp hawwe muss, wo ich jetzt abbiege muss. Do bin ich hundsmiserabel in sowas. Awwer okay, gehn mer einfach mol ruhig an die Sache dra. Mir sin jo schon bei 19 Minutte. Noch emol in aller Ruhe, König. Un wie ich zu derer Stell hiekumm, wo ich runnerspringe kann, weeß ich ach beim beschte Wille nimmi. Un ich find meine scheiß Dame nicht mehr. Was ach e Rieseproblem is grad. Es kotzt mich grad a. Ich weeß gar net, wo ich die Dame liege gelosst hab. Hier. Das heeßt, ich muss jeden verdammte Schritt hier mei Kart uffrufe, damit ich einfach wieder mei Dame find. Ja, ich bin halt einfach so verpeilt. Natürlich geht jetzt der wieder zu, klar. Ja, es is echt scheiße. Also sorry, es tut mer leid. Ich bin aber halt maximal verpeilt bei solche Sache. So. Geht nur mit der Königin, beziehungsweise mit der Dame. Aber ich brauch die. Ich brauch die und muss mit dere ab. Kann mer do irgendwie nochmal hoch? Nein. De König hämmer jetzt aa net eistecke, ne? Natürlich net. Oh Gott. Okay. Probiere mer's nochmal so. Hier muss ja irgendwo aa der Part gewese sei, wo ich runnerspringe kann, ne? So. Nee, das is wieder scheiße. Das is wieder... Nein, do gehör ich net hie. Verdammte Scheiße nochmal. Bin ich dann so dumm, oder? De König. Und hier war die Dame. So. So, jetzt hab ich se zumindest beide wieder. Jetzt muss ich irgendwie en Weg finde, mit dem König rauszukumme. Nur mit Hilfe von dem König wieder rauszukumme. Vielleicht hier. Das is Dame. Kannsch vergesse. Ich geb mich hier net gschlache. Das is Dame. Nein, scheiß druff. Ich möcht nicht die Dame abgewwe. Irgendwo muss doch hier so en verdammte Königsstecker sei, ne? Und do komm ich ach nirgendswo mit dem Runnergsprungene mehr raus. Boah, ich mach's mal wahrscheinlich ach viel komplizierter, als es eigentlich is. Is das Dame? Is doch scheiße. Akzeptier den verdammte Königsplug. Verdammt doch mal. Das muss doch ach irgendwie hier rausgehe. Ohne dass ich den Quatsch hier mach, ne? Do kann ich ja im Prinzip springe. Okay, das heeßt, do kann ich die Dame eventuell nochmal. Aber das bringt mir ja eigentlich nix, wenn ich do wieder runnergeh, ne? Do hoch, hier runner und wieder eisammle. Dann bin ich im Prinzip genauso clever wie vorher, aber pff. Okay, spiel ich das Spiel halt mal mit. Dame. Hoch. Und das war dann eigentlich hier, wo ich do runnerspringe konnte. Hat sich ja ach mal wieder erledigt. Was en Scheiß. Was en Scheiß. Do gehört eigentlich ach en Stecker. Is das zum Kotze, Alter. Ich bin nämlich hier ach wieder allerletzte Mensch. Do brauch ich de König. Okay. Tch. Schä und gut, ja, do liegt er, de Kumpel. Zum nächste Königsstecker kumm ich net. Weil ich do dafür die Dame wieder eistecke müsst und ich geb's ums Verrecke net uff. Nee, mach ich net. Muss doch ach irgendwo noch en Weg rausgewwe, dass ich mit dem scheiß Königs-Elektroteil hier weiterkumm. Und net zwomol die Dame verschwende. Es is doch scheiße. Weil ich brauch die auf jeden Fall. So, was is hier? Hier is König. Okay. So, jetzt wartscht du mol. Toll, also mit dem König käm ich raus. Super, den brauch ich aber net. Nee, den brauch ich net. Ich brauch die verfickte Dame. Ohne die geht nix. Ja, ich weeß, ich hab mal wieder e sehr edli Art, mich auszudrücke. Aber ich bin grad etwas zornig, um ehrlich zu sei. Zumal jetzt auch gleich die 25 Minute sin. So, do hab ich de König reigstopft. Do hab ich die Dame rei. Gehn mer nochmal so. In der Hoffnung, hier nochmal die Dame zu kriege. Ja, das kann jetzt meinetwege verschließe. Halt mal de Gaul a. Ich glaub, jetzt hämmer's tatsächlich, oder? Ja, ja, ja. Ich glaub, jetzt hämmer's. Okay, jetzt könne mer mit beide raus. Und hän so sogar noch beide gegrabt. Ja, mit den Steckern die Tür öffnen. Na Himmel, Herrgott, Sakra, Arsch und Zwirn und Wolkebruch und weeß de Deiwel noch was. Okay, aus dem Hölleloch könne mer jetzt hier wieder raus. Weeß de Deiwel, was hier noch spawnt. Echt, weeß es de Deiwel. Aber ich deet sage, ihr liebe Leit, do drum kümmere mer uns iwwermorje bei Let's Play Resident Evil 2 Remake uff Pälzisch. Mir hän jetzt alles, was mer brauchen. Mir hän Damestecker und Königsstecker. Und würd sage, um die richtig Verkabelung von dem Ganze kümmere mer uns iwwermorje bei Let's Play Resident Evil 2 Remake uff Pälzisch. Machen's gut bis dohi. Ich verschnauf jetzt erschtmol noch derer ewig lange Sucherei noch denne zwo scheiß Elektroteiler. Also machen's gut und bis iwwermorje wieder. Eiern Yankee.